Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa blog video-na. Ripengrang, da·alde anga na·simangna a·briko ka·machina step tarianggipako na·simangna mesokatenga. Ong·a. Iano chinga nok ka·mao dam donggipaona, tank donggipaona ong·ona ia da·o. Dagiming ian silsilao robatsranggipa step-rangoni ge·sa ong·gen. Iako chinga da·o visit ka·na re·baa, da·o nianggen. Ian Kalchingpara Upper Sasatgre songo ro·begipa step donga. Ua step-ara baita jangki tank gnang uarangkode chingaba hisapjajok. Indine balwarang bala bala sisi dakpile ka·sina ronarang namen rotoa aro uni ka·mao tank dal·e uamang chiko stock ka·e rakkie, inikon uamang saldoe ringenga ineming songni manderangni agananiko knana gita man·a. Ian wachi a·rak gipchanggijagipa chibasalko uamang name dake tank tarie uamang chiko stock ka·e mingna jakkalenga. Ukon auenga aro ringaba ringenga. Ia biapan Selsella Upper Sasatgre songo ong·a. Biaprang namen an·senga aro ka·sin. Jegita sal ning·oba balwarang nangana. Aro jegita sal rakoba, jegita sal rakchanggenchim ong·oba, mikka wajagenchim ong·omangba ua chi tipja. Chi namen ga·suenggen. Ianiko saldoenga. Io baitan chi kosakchina saldoenga. Koila angkolko niatna am·enga, tape nina am·enga. Ian baditan chu·angengen ma·sija chingaba. Gitchamde gitcham, iba dongkuenga. Ianiko chi salenga bisong. Kep. Ayo, natok rokol kode. Meghalaya a·songo jechi re·angoba, jechi songming re·angoba, Khasi Hills, Jaintia Hills, Garo Hills, North South, gimikchi re·angoba ge·e game cha·gipa biaprangkon bang·e nikrongbata. 100%-oni 70%-rangde ge·e game cha·giparangan an·chingni Meghalayao bang·bata.